s'éleva sur toi. Voici les ténèbres couvrant la terre et l'obscurité le peuple. Mais sur toi l'Éternel s'éleva, sur toi sa gloire apparaît. Amen. Tunaweza ikaa. Tunasoma kitabu ya Mathayo 17. Matthieu 17. Verset 2. Il fit transfigurer devant eux. Son visage resplendit comme le soleil, et ses vêtements révérends blanches comme la lumière. Et voici Moïse et Élie leur appariront, s'entretenant avec lui. Parole du Seigneur. Alléluia. Tunaendelesha somo yetu ambayo nasema kuhusu Ebenezer qui se manifeste dans sa gloire ou dans la gloire. Ebenezer qui se manifeste dans la gloire ou Ebenezer qui nous aide dans la gloire. Mungu anayetusaidia ndani ya utukufu. Na ilikuwa na pointi ambayo inaisindikiza nasema na maadui wa utukufu. Manake mfrase ya bien kubali benye biko unaandika andika tu Ebenezer qui nous aide dans la gloire et les ennemis de la gloire. Utukufu ni nguvu ya Mungu. Ni kuonekana ya Mungu ndani ya binadamu. Ni Mungu kujifunua ndani ya binadamu. Ni Mungu asiyeonekana lakini anayeishi ndani ya binadamu. Ni mwangaza, ni honere ama heshima, ni réputation. Manake la gloire de Dieu c'est la lumière. La gloire de Dieu iko réputation. La gloire de Dieu iko opinion mu dimension ya doxa. Jugement iko splendeur. Iko abondance, iko richesse, dignité. Na wakati mtu anatengwa na utukufu ya Mungu, wanamuita ikabod. Maana yake mtu asiyekuwa na utukufu wala hakuna utukufu. Adui wa kwanza wa utukufu ni zambi. Mahali zambi na tawala, utukufu ya Mungu inapunguka pale, inadisparaître pale. Ukipenda Mungu abakie permanent ndani yako, protéger vie ya sanctification, maisha ya utakaso ibakie maisha yako. Maisha ya kutembea na Mungu ibakie maisha yako. Usifurahie shangwe ya binadamu. Usifurahie maamena ya binadamu. Furahia ile intimite yako pamoja na Mungu.
Si tu es un homme têtier, évangéliste, prédicateur, usikuwe distrait na maselaje. Watu wanaweza sele na utukufu wa iko. Kuko tu wa sauti ya kabambi akideklare 20 fois, selaje itakuwa tu. Na kama uko aveugle, utafikiria kama tia la gloire têtier parce que batu balisele. Jamaa yako inaweza kuogopa na hakuna utukufu ya Mungu. Unaweza jibiliwa kwa mahitaji yako na utukufu ya Mungu haiko juu ya maisha yako. Bebi na konte sana kwa Mungu haiko benye tunafanya juu yake, wala benye tunashuhudia juu yake. Bebi na konte sana nikisi tuko juu yake. Namna yetu ya kutembea naye, namna yetu ya kukua ndani yake. Alikuwa na sheria kuongea Musha 15 chapitre 15 verset 7. Kama tukikaa ndani yake, maneno yake ndani yetu, lolote tutamuomba atalifanya nini? Atalitendea. Atalitenda. Angalia namna gani unatembea na Mungu. Angalia mwenendo wako na Mungu iko namna gani. Tu as besoin de la gloire de Dieu. Pratiquer vie ya sainteté. Kama hauna haja ya utukufu ya Mungu, jielwanye na maisha ya utakaso. Haleluya. Enemi wa pili wa utukufu ya Mungu ni orgueil. Dieu résiste aux orgueilleux, lakini anawapa neema wenye kunyenyekea. Ukiona orgueil inapanda kwako, elewa ya kwamba utukufu ya Mungu inaenda potea. Jambo ingine inaondoa utukufu ya Mungu ni mazoea. Ni mazoea. Shetani akitaka akumese kiro, shetani akitaka akuelwanye na gloire ya Mungu, analeta mazoea kwako. Ya kwanza utaanza zoea watumishi wa Mungu. Utaanza waona saa vile muko sawa. Utaanza waona sani wenzako. Mtu akichaguliwa na Mungu haiko tena mkiwango ya watu wote. Mungu akiita mtu anamtia kando. Heshima inahitajika kwa wale Mungu aliita. Unaweza kuwa Aaron, unaweza kuwa Miriam, uko na reso ya kuongea Musa kwa sababu ya masaifu yenye uliona. Mesa Mungu anabaita mtante, utaelewa gloire itashuka. Sa gloire inashuka, inatetea Moise, lakini kwa Aaron na Miriam inakuwa ukoma. Inakuwa ukoma. 1 Thessaloniciens 16:22 nasema, ne touchez pas mewe. Msiwaguse wapakaliwa. Kama mtu anaitwa na Mungu, acha mazoea kwake. Et toi aussi si tu es appelé de Dieu, acha mazoea na watu. Beaucoup de gens balirate bitu ya maana juu ya kuzoea batumishi ya Mungu. Na hii mazoea inapanda mkiwango ya kuzoea tabitu ya Mungu. Ongea na Nebukadnezar atakwambia resultat ya kuzoea les choses sacrées. Atakupa resultat. Kama kitu kimewekwa juu ya Mungu, ogopa haki. Inaweza kuwa fimbo ya ngoma, me inashinda kiti ya mwako Valeri. Inaweza kuwa pendo, me inashinda appareil yako ya 65 pouces Valeri. Heshimia nayo. Inaweza kuwa kiti ya plastiki, me inashinda boinge ya mwako Valeri. Atekwe boinge ya $800.
ile kiti ya plastiki ni $6 ni $8, ikikuwa ya Mungu hapana soea. Kusoea maombi, kusoea maretrete, kusoea kazi ya Mungu. Repetition ya 14 heures juste, unaanza kuya 15 heures passées masoea. Na kama desha wako ni mwenzako mwanamke, utamfanzia tu, utaniambia nini? Mazoea ilituma watu wengi wanapoteza vitu ya maana, na wengine walikufa ndani ya jangwa kwa sababu tu ya mazoea. Ambia jirani yako, utukufu ya Mungu haipendi mazoea. Unataka utukufu ya Mungu, jitenge na mazoea. Jambo ingine na separe mtu na gloire ya Mungu ni uhusiano mbaya, marafiki wabaya. Ukizoeana na watu wabaya, elewa tu ya kwamba we na utukufu ya Mungu mushaachana. Na hiyo ndio Paulo yuko nasema ya kwamba mazingira mabaya inaharibu nini? Tabia njema. Kuna watu waliishi utukufu ya Mungu ni juu ya entourage yao. Ni entourage inayomwogopa Mungu. Ni entourage inayokuwa na madiscipline. Ni entourage inayotaka maombi. Ni entourage ya maveille de prière. Ukisogelea watu kama wale, uitike ukatale, utukufu ya Mungu itakuwa proche yako. Na hautaiendea tena, lakini utaanza iishi ndani. Mtu mmoja aseme amena. Na wadije waseme amena. Tukipata returu itakuwa amena ya bien. Bwana asifiwe sana. Na jana tuliongea vitu mbili inayoleta utukufu ya Mungu. Kitu ya kwanza inalomba kuamini ya kwamba la gloire de Dieu existe. Jean 11 verset 40 anasema ya kwamba niliwaambia ya kwamba mkiamini mtaona utukufu wa nani? Utukufu ya Bwana. Utukufu ya Bwana inalingana na imani yako. Na jambo ya pili inalomba kujiattacher kwa ile gloire. Unajiattacher kwayo. Unaipenda, unaifurahia. Unaitaka. Ukiitaka, ukijiattacher kwayo, itaonekana kwako. Wafaransa wanasema affectionner. Affectionner la manifestation de la gloire de Dieu. Et Jean chapitre 12 verset 46, Yesu anasema, ningali katika dunia, mimi ni nuru ya dunia. C'est-à-dire, ukimsogelea, ukimfurahia, ile nuru yake itaonekana juu yako. Ningali katika dunia, siko ténèbres ya dunia, mais je suis la lumière du monde. Na role ya lumière ni kuangazia. Mwingine terme, gloire ya Mungu inatupa mwangaza. Gloire ya Mungu inatuonesha mwelekeo. Gloire ya Mungu inatupatia njia kwenye njia haiko. Gloire ya Mungu inatuepusha na matokeo isiyokuwa ya mapenzi ya Mungu. Na pale Esaïe chapitre 60 verset 1 inasema ya kwamba lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Kenye mimi napenda ni kenye Esaïe anaandika pale chini. Aseme giza itakumbwa dunia, lakini kwako wewe ni lumiere njo itatawala. Na ukiona Israeli Misri bakikuwa Gosheni,
maandiko nasema lumiere itakuwa kule, mwangaza itakuwa, même si Egypte yote iko domine na ténèbres. Ça je le déclare pour toi. Bengine batatawaliwa na laana, batatawaliwa na kisa, we lumiere ya Bwana itaonekana juu yako, itatembea na weye, itakuangazia. Lakini jambo ya kwanza, furahia kwanza hayo, tamani kwanza hayo. Na hawezi tamani lumiere kama hauchukie ténèbres. Angalia lorsque Mungu alikuwa anaumba, maandiko nasema siku ya pili akaona nuru ilikuwa vema kuliko giza. Maandiko nasema akatenga nuru na nini? Akatenga nuru na giza. Jean chapitre 9 verset 5 inasema ya kwamba walitembea katika, walikuwa kwa sababu walitembea katika giza. Kenye kilituma wanakuwa ni kwa sababu walitembea katika giza. Mais Jean chapitre 1 verset 5 inasema pana nuru inaangaa gizani, wala giza haikushinda nuru. Même si ilikuwa mtenebre, lakini tenebre haikuivaincre. Na ile nuru ilikuwa image ya Jésus Christ, mwenye alivala mwili ya kibinadamu, lakini mwili ya kibinadamu haikumuimpose system ya kibinadamu. Alivala mwili wa zambi, lakini ile zambi haikuonekana ndani yake. Kama uko ndani ya lumiere, maandiko nasema hakuna uhusiano katikati ya tenebre na lumiere. Haleluya. Tuna deni ya kusogelea nuru ile, tuna deni ya kuientea ili kwamba tupate solution kuma probleme zetu. Jean chapitre 1 chapitre 2, lorsque mwarusi ya Kana munaonekana kao, munaonekana probleme ya mvinyo kutafuta isha, maandiko nasema wakamwendea Maria. Maria nakabambia muende ule benye atabambia njo benye mutafanya ya kunifurahisha. Palikuwa mitungi nje ya sherehe yenye haikukuwa ndani ya sherehe, role yayo balikuwa na nawi yako mikono. Mepaske kuna watu waliendea lumiere, ile mitungi yenye ilikuwa neglige ikakuwa honore, ilikuwa nje ya sherehe ikaingia ndani ya sherehe. Na mimi naambia mtu moya, à cause de la gloire de Dieu, hata kama ulikuwa nje ya neema, nje ya baraka, na wewe usiingiamo. Mais pour que usiingiamo, sogelea mwenyeko na solution. Na mwenyeko na solution ni umoya, c'est le Seigneur Jésus Christ. Shida ni moya, batu bengi banapenda byenye iko nabyo, lakini abampende yeye. Hayatuambia tumuletee mizigo yetu ashughulike nayo. Mimi anasema shibenye tuko na mizigo njoo tukuye kwake. Tunapokuya kwake na yeye atatupumzisha. Role kubwa ni shie kumsogelea, mengine atahusika nao. Niongee na mtu moya, anasema hivi, kama mtu akisikia sauti yangu ananifungulia, nitaingia, nitaketi na nitakula naye. Habaoneshe kwenye chakula itapigiwa, habaoneshe kwenye batenda prepare chakula. Yeye akiingia anakuyaka na anajieneza. Yeye akiingia anakuyanaka haja ya moyo. Fais de l'Éternel te délice et il te donnera ce que ton cœur désire. Akikuwa furaha yako, hautamwambia benye unataka. Yeye atajua haja ya moyo wako na anatenda mema kwako. Mara nyingi mimi nasoma hii verse,
yenye udadake na Lazaro anasema kama ungilikuwa kaka yetu hasingelifariki. Mwingine langashi, kaka yetu kutokukusogelea weye ndio yenye lituma anakufa. Unaelewa ya kwamba beaucoup de gens biko napoteza gloire ya Mungu, biko nakufa kiro, kose ni moya kujisuia kwa kumsogelea mwenye iko na lumiere, mwenye iko na solution, mwenye iko na suluhisho. Na kitu gani naleta ile? Tuongee na Moïse, un homme de miracle, mais anaambia Mungu, fais-moi voir ta gloire. Maana yake Moïse alipenda tuoneshe ya kwamba kuko utukufu ya Mungu na kuko puissance ya Mungu. Sasa Mungu akamwambia, hakuna mwenye ameona utukufu yangu, mwenye anaona sura yangu na kaishi. C'est-à-dire la gloire de Dieu, c'est la face de Dieu. Utukufu ya Mungu ni sura yake. Me Mungu anamwambia, tazama mgongo. Maana yake Moïse, hautaona gloire ambao ni sura, utaona mgongo ambao ni puissance. Na tukiongea habari ya puissance, tunaongea création. Genèse chapitre 1 verset 1. Hapo mwanzo ilikuwa nini? Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na dunia. Moïse akasema, je suis pas là à cause benye uko nafanya, mais je suis là kwa ajili yako. Anasema hivi, ndio watumia malaika ili kwamba mtembee nao. Moïse akamwambia, kama wewe hautaonekana, hatutaondoka mahali hapa. Manake hii operation haiko ya ndoa, haiko ya kazi, haiko ya watoto. Wewe kwanza ukue. Wewe ukikua, solution itaonekana. Na chui kuwe, sa Yesu anakufa, wanafunzi wa Emmaus wako na chitembesa, wanaongea habari ya Yesu. Akaonekana katikati yao, akawaswali, munaongea habari gani? Wakamwambia, we mgeni ndani ya nchi hii, haujue habari kisi Bwana wa Bwana alikamatika akatoa mikono ya wanyang'anyi? Wakasogea kidogo. Maandiko nasema wakaomega mkate. Sawa, waliomega mkate, macho yao ikafunguka naye akapotea. Ni kuongea hivi, presence ya Mungu inaleta revelation ya kumwelewa yeye aliye wa kweli. Na tukimwelewa, macho yetu lazima ifunguke. Tarehe ya leo, kwenye giza ilikuwa kwako, ile giza itoke na lumiere ya Bwana ionekane kwako. Ayaya, ayaya, ayaya. Moïse alijua parole iko, parole iko, ni puissance, ni démonstration. Mais ce que je fais, c'est la gloire de la parole. C'est la gloire de la parole. Sa parole anaonekana, anaambia mwanamke, femme ne me touche pas. Anaenda mutukufu ya Baba. Sana rudia, alionekana kwao pendant 40 jours. Iko nafanya maexploit, iko nafanya maaction parce que alionekana. Na mimi nakuambia, panaonekana watu wawili. Panaonekana Eli na panaonekana Moïse. Benye binafanya Eli aonekane na Moïse aonekane. Petro iko na solution. Anasema, sasa nilikaza macho nikaona utukufu ya Bwana. Lakini kilinishangaza, jambo ya kwanza, kichwa yake ikabadilika, ikaangaa kama jua, na mavazi yake ikaangaa kama nuru. Jambo ya kwanza, ava Mungu abadilishe mavazi yako, anabadilisha kwanza kichwa yako. Nikiongea kichwa, naongea mentalite. Nikiongea kichwa, naongea maproche. Ava Mungu abadilishe tabia yako, mentalite yako kwanza, anaibadilisha. Sa Yesu anabadilika, maandiko nasema Elia akatokea na Moïse akatokea. Mais ce qui m'étonne
penye balibakia chini ya mlima balikuwa na probleme, na hii probleme pana mtoto mwenye alikuwa na magonjwa ya kifafa. Sena mtokea inamtupa ndani ya maji na ndani ya moto, na humo msasi wake anaongea, nimemletea wanafunzi wako mwana wangu, wanamwombea hakuna solution. Pakaongelewa palikuwa shida gani? Pepo ikimshika anaanguka mumaji na anaanguka. Ikalomba Eli aonekane. Nauliza Biblia, pourquoi Eli? Biblia inaniambia Elia ni profete wa moto. Jua alikuwa anaita moto na inashuka. Pourquoi Moïse? Parce que Moïse ni profete wa mai. Baki apparaître ndani ya gloire, solution ya maji na ya moto inaisha kwa huyu mtoto. Naambia mtu moya, utukufu ya Bwana inaleta solution kuma probleme zetu, inaleta solution kuma difficulté yetu. Sema amen na ionekane kwako. Haleluya. Ingine jambo, la gloire de Dieu inatusaidia kwa kumfansia Mungu confiance. La gloire de Dieu nous aide à faire confiance à Dieu. Proverbe chapitre 3. Proverbe chapitre 3. Verset 5. Nani ambaye anapata nasema nini? Proverbe chapitre 3 verset 5. Inasema hivi: confie-toi à l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Confie-toi à l'Éternel de tout ton cœur. Philippiens chapitre 4. Philippiens chapitre 4, verset 6. Philippiens chapitre 4, le verset 6. Inasema hivi: ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications. Tusijisumbue kwa mengi, lakini acha yetu tuifanye ijulikane na Mungu. Ikijulikana na Mungu, kabla hatujaomba anajua tutaomba juu ya nini. Parfois ma besoin zetu tunasipresente binadamu, solution inakosekana. Tunajikosantre muma utilité mwa inutile, chose yenye haiko important pour notre vie éternelle, na inafanya turate benye tungilipata ili kwamba bitupatie stabilité chini ya jua et à la fin la vie éternelle. Aseme acha zetu zijulikane na yeye. Na ndio Maria alibambia kenye mtafanya ni kinyatabaambia. Andeora benyatabaambia, biote benye mutafanya ni sufuru. Mais ce qui m'étonne, pour moi, chocha ningesema non, mwende ku dépôt flani, batawapatia binywaji, on va payer après. Alors mkamate inoti mchanger pour que mouvement ifanye nini? Iendelee. Mais anabatuma kwa mitungi yenye haina kitu. Parfois Mungu anatutuma mu zero pour que grandeur yake ionekane. Parfois Mungu anatumaka mu probleme pour que bukubwa yake ionekane. Alijua bakipita nchi yenye balipita saba batate yabo, balingia Misri.
hakutakuwa nyimbo ya shukrani. Inalomba abapeleke kwenye kufanane njia ndani ya bahari ya Shamu. Hakuna mwashapa pita, batakuwa bakwanza ili kwamba bamtukuse. Haiko kila probleme njo inakuya kuua. Gloire ya Mungu ikuletea vita yo peke, inatafuta njia yenye ile vita iteshi yako. Paulo anasema mudevole. Vole ya kwanza anasema kwa njia ya priere. Deuxième volet ase kwa kumsiplie. Na pour que tuingie mwa dimension, inalomba tukue na revelation. Haiko revelation ya kufikia solution ya probleme yetu. Me revelation ya kumjua Mungu aliye wa kweli. Njoo anasema wakati mwana wa Mungu atainuliwa, njoo atajifunua kwetu. Kwenye mwana wa Mungu hainuliwe, hakuna connaissance ya kumjua yeye aliye wa kweli. Chuni elewe. Chapitre 5 le verset 20 inasema nasi tumepewa akili ya kumjua yeye aliye wa kweli, ni mwana wa Mungu. Soma pale chini, ndiye Mungu wa kweli. Jean chapitre 8 verset 32 aseme na tutaijua kweli, na ile kweli inatuweka kuwa huru. Mais tukienda ku 44 ya Jean chapitre 8 44 yake inasema hivi, wanaongea yaliyo ya baba yabo Shetani, maana yeye ni muongo tangu mwanzo. Probleme haiko wewe hapa mwashe ya 5 ya 20 ya 50. Proverbe nasema fundisha mtoto wakati angali mdogo, sata komala hata sababu ile njia. Choma na okomasma haikukuwa profesi, okomasma haikukuwa miracle, okomasma était la parole. Parce que Mungu anajua grantere yangu iko ndani ya parole. Parce que maandiko nasema yeye ni yote ndani ya yote na katika yote. Metuache pale. Tena inasema pasipo yeye hakuna hata kitu kimoya kilifanyika. Diable anaanza tuavegle, analeta profesi, analeta demonstration, mais lecture de la Bible anaisimisha. Anajua d'autres revelations ya avenir yetu inafichwa ndani ya Biblia. Inafichwa ndani ya Biblia. Mais lorsque haujikoncentre ku parole, tunaenda mu Matthieu 24 aseme watafanya ishara kubwa. Unaona vizuri, watafanya ishara kubwa. Yesu anasema hata wachaguliwa wangu watashikwa, lakini imenipasa kuja mapema. Mwingine langaji, nikichelewa hata wachaguliwa wangu watatekwa mateka. Na leo wanaanza tekwa mateka na influence ya dunia, wanaanza tekwa mateka na influence ya entourage, wanaanza tekwa mateka na desir ya surnaturel. Shibote hatutakuwa ba miujiza, shibote hatutakuwa na tu ya deliverance, shibote hatutakuwa ba marema. Eglise, tuelewe hii jambo, tutaijua kweli na ile kweli itatuweka huru. Hii jambo itie ndani ya akili yako. Ukipenda shibote tukue na image kumasabau ya apotre Gats, maana yake akifanya tisa haonekani, utaacha imani.
Mekenye utaelewa ndani ya ange père apôtre Gabriel muko maelema ya mingi. Iko na neema ya kuchekesha, ya revelation, ya kufundisha, ya logos, ya prophecy, ya miracle, ya deliverance, eleme ngine gani. Sasa kama ni muti ya Jehova Nisi, kama ni ange wa Jehova Nisi, inalomba parti moya papa maombi yakuwe nayo, papa Olivier akwe na ingine, papa Emery akwe na ingine, profete Paulo akwe na ingine, dame Melanie akwe na ingine, na wewe ukwe na ingine. Ayaya, Paulo anasema alikawanya ile mautuma bote ya kubafanya ba apotre, bote ya kubafanya ba injilisi pamoja na pengine mepale chini anasema aseme tu ya kukomalisha mwili ya Kristo Yesu. C'est-à-dire elema sote zenye Mungu anaweza tupresente, haiko tu ya conflit, haiko tu ya concurrence, ni tu ya kusutenir utuma kwa ingine. Nimalisia hapa. Sa gloire ya Mungu inashuka mshambre yote. Hakuna hata umma mwenye alichuaka kama ndimi ya moto ilishamshukia yako. Hakuna. Porque ujue kama ishakushukia yako, inalomba mie Pastor Joshua nielewe kama Papa Olivier asana eloko. Asana eloko. Nikiambia Papa Olivier kuna ntini ya moto juu ya kichwa yako, sikia chibia Papa Olivier, na weye kuna ingine juu yako. Maybe binatua ni kitu gani? Papa maombi akinitapa, sami napanda, ninabambia na bado. Ingali ndogo na bado, na bado. Oh, na bado. Na bado. Na bado. Akiimba msuri banamtapa, anamwambia nilikuwa na gripe. Ile nilimba vile niko ndio na nini? Na gripe, ni gripe. Mungu nipishe. Injo inaleta makonfli. Injo inatuma consideration ya utukufu ya Bwana isionekane. Na utaelewa hii jambo kwenye kuko konfli, utukufu ya Bwana haionekanake. Juu Mungu akinitumia wona kisike, akitumia mwingine unasema matawa, matawa, matawa. Na inasuia. Na lo matemoignage napotea mwa eglise. Si kusema Mungu haiko natenda. Mungu iko natenda. Me kuna batu balishuhudiaka kisha kurutia bashumileta bakabavunja moyo. Bakabavunja nini? O bakajionesha. O bakaninini. O balimulipa keshuhudia vya bongo. Ile na mesa utukufu ya nani? Utukufu ya Bwana. Angalia lorsque Nathanaël, Jean chapitre 1 verset 46 unashuka pale chini. Lorsque Jésus anamwambia Muisraelite asiyekuwa na nani na ila ndani yake, anaongea vya kuongea, ulinijua ino, anasema siku inakuya ambao mtaona nini? Mtaona wa malaika wakifanya nini? C'est-à-dire penye unatemwanye kwangu ni vya maana. Me weye kuna siku yenye itakukuia, weye hautatabiri mtu mwenyeko chini ya muti. Tuko na lazima ya batu sabale. Tunachua ule akipanda atatabiri, ule akipanda ataimba, ule akipanda ni marema rema. Wapi watoto wa Simba? Wapi watoto wa Jehova Nisi? Wapi watoto wa ange pere? Neema ya Baba iheshimilishe kenye uko nakyo, na kenye kitafanya iheshimilike ni kureconnaître la gloire de Dieu si la vie de celui qui est à côté de toi. Reconnaître la gloire de Dieu. La gloire de Dieu.
Sienye uko unaona niko unahubiri. Unahubiri watu wanasema kwa lugha. Ingine makanisa haikuwake tena. Mungu abariki Jehova Nisi. Mungu abariki. Ambia tena tusipoteze ile, ni neema. Ni neema. D'autres miracles haitakuwa resultat sacrifice ya mhubiri. Mais d'autres miracles itakuwa resultat ya nyinyi wenye mko ndani ya mkutano. Wewe unayala. Jirani yako anayala. Ongea na Maria. Maria lorsque banakutanana na Elizabeth bali salimiana tu. Mais benye bilikuwa ndani ya tumbo. Ai. Kilikuwa mtumbu ya Maria kikareka sota ya mandala brasika. Kilikuwa mtumbu ya Elizabeth kikarika yontara brasika. Watoto waliokuwa tumboni wakatikisika. Mimi naambia mtu moya, hautazimisha kipawa ya jirani yako, utaichamusha, utaiheshimilisha. Tuache wivu, tuache critique, tuache kucréer ma conflit. La gloire de Dieu est là. Mwenzetu akiinuliwa, tusikwe mwasosasio ya mapondo. Boebi mapondo yenye binapenda bikufie fasi moya. Mwingine akipanda kina. Unaweza kuwa president wa korale fulani hii mwaka kesho Ange Pera nakwambia ingia kupoze. Haiko juu wanakutia kupoze njoo ache kanisa. Bakia muimbaji ndani ya korale. Bakia. Ulikuwa president ya intercession banatia mwingine. Natiki bino. Okotika biso te. Na hii masiku unatukimbia, tunakuta kwako. Tunakukuta kwako. Tu tukuachilie deliverance yote nulipata hapa. Tunaido. Tusikwe mlango ya kuetufe manema ya wengine. Tusikwe milango ya kwetu. Papa samani. Kama uliomba sana, haukuona matokeo, acha basheni baombe, acha. Kama usasoma Biblia unabielewaka, tuache sie. Tuache bienya tuelewe, tunafuata apotre gati ku YouTube. Benye Biblia itatuelewesha. Tunakopia tu vya mzazi, tunaenda bipreshe. Stefano alikuwa mhubiri wa kwanza mu Nouveau Testament mwenye aliimpacte ki écriture. Si ni Stefano aliimpacte mu écriture ya nani? Soma Actes des Apôtres chapitre 7. Ana impacte mu barua za nani? Moïse. Bia Moïse tu. Bia paka ba grand docteur banakuwa nini? Banakuwa étonné. Bien mais unaweza shangaza watu mpredikation tu ya baba. Utachiwaua. Oh Seigneur, révèle-moi. Haiko kila mtu atafunulia. Wamoja walipata neema kama ya msazi wetu apotre Gati. Antika mapoint yako, tosha ta revelation mbili musako yibanishe, bitaendelea. Na hata kuwe funga macho. Unasema natafuta kuambia kitu kipya. Sikia sa kitu kipya. Lorsque Yesu anenda kwa Zakayo alikuwa chini yule ya mti. Me baba yake Abraham, Yesu saba malaika walimtokea. Yeye hakukuwa chini ya mti. Hakukuwa yule ya mti. Alikuwa chini ya mti. Sema amen niendelee. Iko pale unaipika bien. Nonekazia sura. Labda niendelee nisiendelee. Wakati Yesu alikuwa chini, alibeba msalaba. Mesa alipanda, msalaba ikamubeba. Niendelee nisiendelee. Si maboro ya baba ile, si maboro yake. Lorsque Malona alifariki, Rite akapata Boasi. Niendelee nisiendelee.
ndani ya Boasi mkatoka Yese, ndani ya Yese mkatoka Daudi, ndani ya Daudi Salomo. Niendelee nisiendelee? Na mzazi natasema endelea. Problem nini? Ni wivu. Wivu. Tuachie pale. Simama, niendelee. Ngoya saba batakuya. Vie.